Complex Center of Capital Roundabout Angena National Bank kusoba kirisimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa tutembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Magara benki ya umwanchi umurigerere rwegataseni kya Ndizi TV. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Mwanchi umurigerere ingosabo kwa birase umuchando yumoko bago gutoka sensemo yemetambo kurende ngwege nabu na kwa biro kwego ke kubwate mirobero yonsi ekero tkoria la misi tarike 25 cy'umutenyi ogatatu umwaka no wechi bibere na 24 na mangage abeire kago korekana ime yense ya Kenya akorobo wakiete go ikachinse chigeke bona twabere to kubwaterana amona bariki baito na gukwariganira gusego sangerera kurwase chinsinyo ao na gukwariganira asenchera ere yubikirana gukwariganira SMS Amayia Ensa Eyemo irungu manyimuna nara yana kwariganira sobo ikranu askorenderi tanganke gimati gatranyore gatiari kwariganira tie asenchera ere yubwenge. Muna chitaya chaito street race cha begetwe chindenjire cha saregete mugambya gatote bina cha chibeke abarundi abechipigipigi ko rwensemo ya gacuba kwe murunganiro kubara ko burendi ko bwatikana ne chipara chimbe nabo igo chitaya chia para icho chiborete. The global attention generated by WRC provides a definite and major boost to our economy. Amamirani ya safari rari abeire kago konya asogo kine uchumi ense ya Kenya ene kilo murai wense Dr. William Samoei Ruto. I have asked the security team to work with other stakeholders. Omuwaziri bw'oburendi bwa Kithure Kindiki nigagenderete kweneka oburendi bwatinyiwe anene imeye county ya Turkana asatere naba obisaba NPR nigo barachikomentwa.
ayo mnaenda mango mancho muri ngo kwarigania senche ya bene ri ngumanyase obwikirano sense moya Facebook endera otonyara wetera Ndizi TV News Digital asense moya YouTube otonyara wetera Ndizi TV News na boigo ase website ito na boko yasomo wetera www.ndizitv.net eri otogendere gusanga asobwamo eri terane Everlyne Osero Lydia Mose era tokubwatira na sense moya bimenyererio na boigo Petronira Mukeira nero koine kyabuna chibicaniryo gicha wikeire asenche ya bene ko kwarira ntobetoko chaka Amayia Ensa masobwekirano korwase county ya Nyamira awase abagendi bechipigipigi korwase ensemo ya gachuba babere bawe sokya na gukwanira egati amakongu ayo baweteraze chinsemicho koirana magega obonchorere babo na bayigo ko bachinga kichinkongu okoborwa wechpara chingia okobora kwe gose okobora kwe chitaya chiapara na bayigo obo echiro okobora sensemeyo nabyo egati ali babere bagokwana na goteba buna byabere bikubaretera omuchando omonene nabono nigo baruro kuboria ochiase abarayikorwase chinseme cyo kurigereria amakonwayo na kubaikiraniria eriyo kubachinga kinyororo cyo kwerigeria engere yabo muri kito dipanasanya na roboti urwasobwikirano Eyemo goike sublocation ya Grango ewodi ya Gachuba imeye county ya Nyamira. Abaunchulia ba boda boda nigo bagenderete kwemurunganiria hokuburwa kubulendi chinsemecho asebono babudia abantu bonsi kubwaterana elyo kogenderera kuralia omorembe. Marieta Jared Mose na wamenyo Gachuba bagachuba anto bwa sort coming sinkenke muna chitaya chaito street race chabegetwe chindenjire cha saregete mugambya gatote bina cha chibeke gitara chibeka na chipara chaito nchiri gweteke chinde cyabo abuntu bwate mechando yoko manya nga neye county osene national government mbabwenete bebeka clear twamanya the way to go na ekaro to koboria nari to koritika gada security in our ward as Gachuba mostly in Gachuba town ntobwate mechando sana ya security unoyo menda kwa na about the security lights ziko na shida toirane in terms of security ibago byachakira baba ebinge sana ebi abo bisaba ito batari konyara ko bishugulikira ntoma etinga nesenge njo yoko menyegeka twanaranire aurene umugambi aligererie ntekyo ato elichibu ando bujita je street right ekyo cyabere kigotobo ko ngwasenga kintambe egento kamenyente mene chinchoke twari gusabanga omashimi bari goto promise nga 1 week inkorosyo toroje ere 3 months yera magosa manne toroseri gitaye chimna goto tabi na tokomanya no genderete gasi Komenta nayo nigo bagikeria ebikoro byobotumeki byebinyugwa bitancheiri ebibono byabere bigosiria magima yabange asabantu baboriwe wehatanana na birobyo obore bimboikire nyasore na marua ya tancheire aywa korira magima y'abantu baito aywa ronda atebe abagambi tubwaterane na intwe abantu bonsi toba libo elimo tonyare ko yakeania elio anyare ko ba ko pungua ase sublocation yeito mugambi nation ngoteba tolenga no endrete gasibya nande tote tamarua ya kubogori guna ya ko niu asire kabisa ikiagara tote tukomanya amarua ara kene ase sublocation yeito ga tari korosu tatigaba nimbaro bakeigo bali bako ebisabisa igo mugambi twari gosaba sigase yoga endrete amarua yasire kabisa nabasigari baito mubwaterane amaruta atokororo na nari gosaba nori omenyire kana bakogenda egero mungare tu nali gasi akobengiya no mwana boda boda togosaliwerieta nga nabana boda boda tokobogoria maru ka bakobogori ntorgo jo twamanyisa bakobogori so tari twense tokobogoria abandu ntoro tokokore gasi ito tonyore jibesi ito chinkera kintu asaliwunga ni tokobogoria maru neke kogera ntaje tageti kyagara ndo cha saliria abana baito ondoro cha gosuka nyore kende akonye family amarua yagerire abantu baito bangere gosira abandu bagukwa igona kitogosaba nga amarua yasire kabisa Chibaramo ne chichiro boigo tichitigiri magega asebono baboriria barayi ko bainyora asamagenderero nako baboria abanyare goikirania chira cyabo buna barietenga ki ye campaign Gachube yaito ntwa bwate market nere bekrega ya takere koigorwa ne umugambi ite gavana ngairete ntwe begete buya toka mutumira matuko akororanie binte bibinde byonsi nero ichiro ta ba akoba koyeba
Giko ripoteria egetaseni kiao na Eyemo kia Ndizi TV korwa ase sublocation ya Girango egotoke wori ya Gachuba imeye kaunti ya Nyamira elitaria ne ndipon asanya Miyamano omoriketo dipona sanyase orobo tiorurikira nomuraibense Dr. William Samuel Ruto ni gaigorera bene ogochaka kwa mameranyo a safari rally asamagacho a KCC ime yomochi o Nairobi asate babuna egosoria ya safari rally nigo yaberege gokonya mono a sense ya Kenya wakaige tamkiro anene asogokina kwa mangana uchumi wetera amangana yobotari gose kwarigania ababwatani kurwase chinse au na mameranyo arabeka gokorekana Ensemo ya Naivasha imeye kaunti ya Nakuru ayuaraire matuko atano aseruto aganiri aba Kenya wesokia erioko tuotereria chimberecho na mono kogania gose koganeria aba Kenya epasaka erengia. The Safari Rally global impact cannot be overstated. Through the years, it has remained in the lead as the WRC broadcasts in over 150 countries around the world. Last year, it attracted an encouraging viewership of 80 million. And this year, we expect to do it even better and reach 100 million viewers around the world. Along with the universal statement with which this rally is charged, we must recognize the other beneficial economic effects that accrue as a consequence of events of this magnitude. The surge in the numbers of visitors to our country and to the venues intensify media coverage of our country's attractiveness, and the global attention generated by WRC provides a definite and major boost to our economy, boosting incomes for local businesses, increasing direct and indirect jobs, attracting local and foreign investment in tourism, catering, and accommodation infrastructure, facilities, and services, thereby injecting billions of shillings into our economy in keeping with our bottom-up economic transformation agenda. I encourage all Kenyans to come out in large numbers to support our teams and celebrate Easter in style. Let us join together in welcoming all our visitors to magical Kenya, the beautiful country of humanity's first home. And to all our visitors, you may have realized that Kenya has now eliminated all requirements of visa for any person coming from anywhere in the world, because Kenya is the home of humanity, and we welcome you in Kenya with the greetings, welcome home to all of you. Muwaziri wechigosorio yobaga kwenekia ugochakiwa gusoko igurwa kugochakiwa kwa mamerania ya safari rally ya babu na mwamba nigabaga wakangambia muno gochiase ababwatani ababere bakubwatirana ase ogoikirania omurobero yiga asamuriere ira umuraibense Dr. William Samuel Ruto na nigo bagocha kogendera kubwatirana na nene kubeka omukia bugokinia amameranio a safari rally imeyense ya Kenya asoko inekia buna omuchango munene obere gokorekana anenase amangana uchumi. We want to assure our partners, the FIA and the WRC, that we cherish this partnership and will continue to work together to improve this amazing product, the special, iconic Safari Rally. Your Excellency, we are also delighted that the Safari Rally, again, I must pay credit to you, sir. It was really out of your initiative and instructions that we worked closely with the WRC to return the Safari Rally to its traditional timing of Easter. And this is therefore a celebration of this special heritage of having the rally over Easter. We deliver this rally, Your Excellency, in the context of a transition. We are making a big transition in terms of improving the management of the World Rally Championship Safari Rally project, and we can assure our partners that it will only get better.
Omukonyi bw'omurai bw'ense Rigathi Gachagua nigonera sensemo yabereka wakire kuku amang'ana y'ekigosori na otabuna abereka gokonya mono anenase okurwania obutumiki bw'amaru atancheiri ime y'ense ya Kenya gokwana chingaki abagakogenia abaminyokia barase omustari omutwe ase inse iye kiumbe kimanyikante una Adidas Kenya ase enkaya y'echinsemo cha Karen ime y'omuchio Nairobi niga agania oko bwatani ose niga kera niga togia chigosori mense ya Kenya na otabuna okobwatani wa kwabasae ase chigosori kwa ireire gotoria abasa bange abo abarabe bagusirera asubutumeki bwa marwa atancheri chingaki echo nigatebabuna chigosori nigo kirakonya mono asogokora amang'ana yobogesaku egati yaba Kenya. Sports is very important and I want to thank you and encourage you to continue. Hii maneno ya mchezo ndio imetutolea pombe wa watu na madawa ya kulevya na mambo ya depression, the way you have said. You know I'm leading the fight against alcoholism and drug abuse in the country. And I am not going back because we are almost losing an entire generation. But fighting alone is not enough. We need to back it up with sports facilities. Ndio kama sasa hapo Kapsabet hiyo stadium tunaishughulikia. Pale Eldoret 64 stadium tunashughulikia. Pale Kamarini tunashughulikia. And also we are going to work with the Governor Sang zile viwanja dogo pia na yeye shughulikie. We continue enhancing our facilities for athletics and other sports. So that is something that we shall be able to do as we go on. You know, hii maneno ya athletics ndio inamalizanga ukabila Kenya. Many times many people talk about Kikuyus, colleges, Jaluo, nini wanakiongea tu. Lakini siku ya Olympics saa ile mtu wetu anashinda, hakuna mtu anaongea Mkale nani, nasema Mkenya. People are so proud of our country. So pia inatusaidia kumaliza mambo ya ukabila. Na senchire moyo ko ene kyabuna oborendi bwabere bogotingiwa ase chinsemo aimense ya Kenya muwaziri boborendi bweme Kithure Kindiki nigabege tomo kyabo weta chinsemo anene kumirana nabarai bage siasa na mono abatinili be chinsemo choborendi asoko kutwara chinkwa na chokubeka emirobere mekirano yoko bwatrana eriko ne kyabuna oborendi bwabere bogotingiwa ritkoria rero Kindiki nigabaga wikirana imeye county ya Turkana asabaga kumirana nabarai yabo nago nera emirobero eyo babegete anene wetrase wizara y'oburendi bweme yokoine kyabuna obo gose obosagani nabo igo obo ibigwetu go bwabere bogoika omario ime ye county eyo ya Turkana nigate babuna ase agwikabono akubwatikana no muroberio oyo baba kubeka yoko kora obosaria nigo oburendi bwabere birango by'oburendi byabere bigokina ase county eyo asalia ira yogo kya kwene kyabuna commentary aba obisaba NPR iri kwene kyabuna nkobwatira nabale nabaraibande ase ogotinya oburendi jinga kyecho nigabaga kwene kyabuna egatie tuge yaberege koibwa nigo yabere gekonyorekana asagendete kubwatuka egekurege tindi na otebonde bwese uraje konyorekana nigaraje kwimukirwa egetamkurege tindi korengana nerichiko. We have made some progress, but we still have challenges which we met this morning to address. As you're aware, last year we did give money to train, equip and deploy additional NPRs for Turkana, but having assessed the situation, we are of the view that we need to increase the number of NPRs for Turkana County, and therefore I have asked the security team to work with other stakeholders and ensure that we add the number of NPRs within Turkana County by 468, which will be spread across the areas where we still have problems. We still have problems in Turkana East, parts of Turkana South, Loima, and also in our border with South Sudan, the Nadapa area, and also in the north, we still have issues, a little different in Kibish area and Todonyang. So we will make that intervention. Secondly, we are also going to increase the number of administrative units so that we can have
government, security enforcement, infrastructure closer to the people. 6,800 livestock has been stolen from Turkana County by criminals who are suspected to be coming from neighboring county. And out of the 6,800, we have recovered 5,600, 1,200 livestock, heads of cattle and camels are outstanding. I have directed the county security and intelligence team to look for the remainder of the livestock, recover it and hand it over to their owners. Muwaziri w'ebyombe naboigo obonchoreria obokobo k'eminsi ya Kenya Simon Chelugui nigabere kago kwanira obokoreri ase byombe asikira teremna ebyombe na byomono byakonyire ase okonyorekana wechbese chamagendro ime yense ya Kenya gukona chinga kecho nigo onyonya nabo aberega kumochia oboteneri obobe na watababuna oburayo bobe ase oboteneri bw'ebyombe na kimono kyeirire ebyombe binke gotagendera nigo abainekere abakenya une serikali nigo yerwete kigima ase ogosira ebyombe na nene obunchureri obwobokoboke asoko ine kyabuna bakenya babere bakwegenderia na begokonya ase ogokinya ense ya Kenya. Regulatory regime. The reason why many of them collapse is because there is no oversight. They don't follow prudent management, prudent financial management procedure. There is no one to watch to see what they do. They make erratic decisions sometimes, and in the end, they make the wrong mistake, the wrong investment. As we speak today, regulated circles are not allowed to invest in capital activities like property and building without an annual general meeting, without an annual delegates conference, without regulatory approval. That means they are guided and their investments is evaluated by a third body to see their viability. So it's not possible in the regulated sector, regulated circles to go into erratic decisions, investments. The second issue is the level of management. The level of management is still low. The use of technology is also low, so they are bound to be attacked digitally. Cyber crimes are high, and we've seen also fraud affecting these circles. So the shared services platform is going to onboard even the small circles to support them with technology, which is very expensive, to mentor them in a code share arrangement. Nomugavana bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja nigo arachiwa kwa fine chiringi chirebo chimisano ase ugotekerana bosio bwe committee yebunge ya Senate eyetenerete amangana a energy amanene kubwatkana nega korekya mubaskano bw'umuriro yobete gokoenekiwa ase chinsemo chia Embakasi East oyobete ko gwatka korwase egetasenie kemo ekyoge konya chigas koirera ogosariwa kweni benyinge nabaigo ogosiria magima kwa bantu nonyara banigo aba na kamati korwase kamati eyo babeire bakugania egetambukiro kia bwango koimokiwa nainde onye gosekwe walibaga onye tago chawikirana bosio bwe komiti eyo achi abega koimokirwa egetambukiro anene kyogoteniwa emirimo yaye. Fight in these summons or to produce the documentation required by the committee, then one, the committee may impose upon you a fine not exceeding 500,000 shillings or may order for your arrest pursuant to section 19(1) and (3) respectively of the Parliamentary Powers and Privileges Act of 2017. And the two, you may also be guilty of an offense in terms of section 27(1), (a), (Roman 1), and (c), (Roman 2), respectively of the Parliamentary Powers and Privileges Act 2017, for which you shall be liable on conviction to a fine not exceeding 200,000 shillings or to an imprisonment for a term not exceeding 6 months or to both such a fine and imprisonment.
I feel very sad for the people of Embakasi East because they have a governor who prioritizes sherehe instead of doing the work. You know, Governor Sakaja has become notorious. You know, he does not respect parliament, and this is why today we summoned him and also again and fined him 500,000 shillings. He may not feel the pain because since he became governor, he's become a billionaire. I wonder where that money is coming from. I know he was rescued somewhere by the president, but now this time around we will not. As a Committee of Energy, our job here is to make sure that the people of Kenya, particularly the people of Embakasi, gets justice. Mwancho muriaribona inegatiari na kwariganirite SMS Amayia asenchera ere yubikirano ensa Eyemo korende hayamo naenda mange tumirane chikuraga chinsa sato erion kumanya asenchera ere yubikirano gendera otonyora asensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyora wetra Ndizi TV News na se website ito na boko ya somo wetra www.ndizitv.net eri otogendere gusanga asobwamo eri triane Everlyne Osero Lydia Mose ere twabwatra na asensemo yemenyerero na boigo Petronira Mukeira nero ene kiachipicha niriogi chawekere asenchre yabene twaruburigere riborobya Ndizi TV Ubwansu Gusii. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets,